tere taas, jätkumas on Juura jutt inkasso teemadel. Nagu lubatud, siis viimane ja kolmas osa inkasso teemalisest sarjast puudutab andmekaitse küsimusi. Esmalt lühidalt meeldetuletuseks, mida ma rääksin esimeses kahes videos. Esimene osa puudutas sissenõudmiskulude hüvitamist, ehk seda, kui palju võib inkasso teilt küsida raha selle eest, et nemad teile saadavad võlateatisi igas võimalikus vormis, et teilt võlga sisse nõuda. Selle kohta sätestab piirmäärad, just nimelt piirmäärad võlaõigusseadus, mis sätestab maksimumi, mida inkasso nõuda võib. Ärge makske rohkem kui see, mida inkassol on õigus küsida. Teine teema puudutas aegumist, ehk seda, et kui võla tekkimisest on möödunud teatud arva aastaid, siis pärast seda võib võlgnik lihtsalt visata käpad püsti öelda, ei maksa ja ongi kõik ja võlausaldaja ei saa suurt midagi teha. Rahaliste lepinguliste nõuete puhul reeglina on selleks aegumistähtajaks 3 aastat. Erand 10-aastane aegumistähtaeg kehtib tahtliku rikkumise korral, aga praeguse kohtu praktika järgi ka raha teadlikult tasumata jätmine ei kvalifitseeru tahtlikuks rikkumiseks, mis tingiks 10-aastased aegumistähtaja. Ehk võib lähtuda rahaliste nõuete puhul, mis lepingutest tulenevad, nagu näiteks parkimistrahvid, reeglina 3-aastasest aegumistähtajast. Ehk kui te saate inkassolt nõudekirja ja seal viidatakse mingile väidetale võlgnevusele, mille aasta arv ulatub mitme aasta taha, vähemalt 3 aasta taha, siis on mõistlik kõigepealt uurida aegumise teemat ja kui nõue on aegunud, siis kirjutada vähemalt e-kirja teel, kas oled see nõue on aegunud, ma keeldun seda tasumast, lõpetage minu andmete töötlemine ja jätke mind rahule. Ja noh, selle peale on vastavad midagi kindlasti lõbusat, aga see tuleb e-kirja teel ära fikseerida, siis on aegumise vastuväide esitatud. Tulles nüüd tagasi tänase ehk andmekaitse teema juurde, siis et ühe vlogi jutt liiga pikaks ei veniks, ma jagan selle andmekaitse teema 2. Andmekaitse teemal ma tahan esiteks rääkida sellest, mis puudutab inkasso enda poolt inimese andmete töötlemisest. Ja eelkõige küsimus sellest, kui kaua võib inkasso selliseid andmeid töödelda. Andmekaitse teine jupp puudutab niinimetatud maksehäireregistreid, ehk neid ettevõtteid, kes koguvad nii füüsiliste kui juriidiliste isikute kohta infot nende võlgnevuste osas ja siis müüvad seda edasi kolmandatele isikutele. Alustades siis inkasso osaga andmetöötlus osas, kui inkasso firma töötleb võlgniku, väidetava võlgniku andmeid. Esmalt taustaks natuke üldistutu andmekaitseõigusest. Üks põhilisi printsiip andmekaitseõiguses on see, et kui keegi tahab teie andmeid töödelda, siis peab tal selleks olema õiguslik alus. Selline õiguslik alus, kõige lihtsam variant on see, et olete ise annud sõnaselge nõusoleku. Teine variant on, mis on praktikas väga tavapärane, on see, et andmete töötlemine on vajalik mingi lepingu täitmiseks. Minimaalselt on seal vaja töödelda andmeid selle kohta, kes te olete, mille eest te maksate ja kui palju te maksate ja kuidas te maksate. Mõnel juhul ei kaasnegi lepingu sõlmimise ja täitmisega isikuandmete töötlemist, näiteks siis sularahas ostumüügi tehingud. Mingit jälge teie isikust ei jää ja see tehing ei ole teie isikuga tagantjärele kuidagi seostatav. Üks levinemaid kolmandaid aluseid on seadus ise. Näiteks arst võib patsiendi andmeid ja haigla üleüldse võib patsiendi andmeid töödelda selleks, et talle raviteenust osutada. Seda ütleb seadus ja seal ei ole vaja eraldi patsiendi nõusolekut andmete töötlemiseks. Patsient annab küll nõusoleku raviteenuse saamiseks, enamasti suuliselt, aga rohkem invasiivsete protseduuride puhul, nagu näiteks operatsioonid, sageli küsitakse ikkagi ka kirjalikult patsiendi nõusolek selleks, et operatsioon läbi viia. Küll aga andmetöötlus, mis seal taustal toimub, selleks ei küsita eraldi nõusolekut. Rääkides aga olukordadest, kus ei ole inimene annud sõnaselgelt nõusolekut oma andmete töötlemiseks, kus ei ole mingit lepingut, mille raames on andmete töötlemine vajalik, ega ei ole ka seaduses mingit sätet, mis konkreetses olukorras lubab teatud isikul või asutusel teise füüsilise isiku andmeid töödelda, on olemas selline õiguslik alus, mida nimetatakse õigustatud huviks. Ütlen kohe ära, et see õigustatud huvi argument kehtib ainult nii-öelda tavalist isikuandmete puhul. Eriliiki isikuandmete puhul sellest ei piisa.
eriliiki isikuandmete puhul peab olema kas isiku nõusolek või siis mõni erandlik olukord, mis võib olla seaduses otse sätestatud või teatud juhtudel võib tuleneda ka siis sellest tähtsast Euroopa Liidu isikuandmete kaitse üldmäärusest ehk GDPR-ist. Eriliiki isikuandmed on see, mida vanasti nimetati delikaatseteks isikuandmeteks, aga siis leiti mingil hetkel, et delikaatne pole just kõige korrektsem sõna andmete kohta ja nii nimetatakse neid nüüd eriliiki andmeteks, aga selleks on jätkuvalt isikuandmed, millest ilmneb rassiline või etniline päritolu, poliitilised vaated, usulised või filosoofilised veendumused või ametiühingusse kuulumine, geneetilised andmed, füüsilise isiku kordumatuks tuvastamiseks kasutavad biomeetrilised andmed, terviseandmed või andmed füüsilise isiku seksuaalelu ja seksuaalse sättumuse kohta. Nende andmete puhul ei saa tugineda õigustatud huvile andmete töötlemisel. Kui mingi ettevõtte või asutus töötleb andmeid, näiteks teie seksuaalsete eelistuste kohta, siis peab neil selleks olema kas A. teie sõna selge nõus oleks selleks, B. seaduse sätte, olgu see siis selles GDPR-ist tulenev või Eesti riigisisesest õigusest tulenev sätte, mis lubab neil teie andmeid töödelda, või tegemist on õigusvaidlusega, mille raames on vaja neid andmeid töödelda. Nii, aga jätas nüüd kõrvale eriliigilised isikuandmed selle blogi tarbeks ja minnes tagasi selle inkasso ja lihtsamat sorti võlanõude juurde nagu näiteks parkimistrahv, kus ei ole vaja mingisuguseid eriliiki andmeid töödelda, siis inkasso töötleb isiku kohta vähemalt järgmisi andmeid. Nimi, isikukood, füüsiline aadress, telefoninumber ja muu kontaktinfo, mida neil on võimalik leida, ning siis muidugi ka teave, mis on selle väidetava võlaga seotud. Selleks, et mõni firma või asutus saaks öelda, et neil on õigus teie andmeid töödelda õigustatud huvialusel, peab esinema kaks asja. Esiteks, neil peab olema õigustatud huvi, nagu kogu selle kontseptsiooni nimi ütleb, aga teiseks, see töötlemine peab olema ka proportsionaalne, ehk isikuandmete töötlemine õigustatud huvialusel ei ole lubatud, kui sellise huvi kaaluvad üles andmesubjekti huvid või põhiõigused ja vabadused, mille nimel tuleb kaitsta isikuandmeid, eriti juhul, kui andmesubjekt on laps. Seda proportsionaalsust, seda vastanduvate huvide ja õiguste kaalumist tuleb läbi viia igal juhtumil eraldi, sest see sõltub alati täiesti konkreetsetest asjaoludest. Mulle tundub üsna vaieldamatu see, et inkassol on põhimõtteliselt õigustatud huvi võlgnike andmete töötlemiseks, kui neile on mingi nõue loovutatud. See on nende äritegevuse kogu point ja tuum nõuda sisse võlgasid. Ja siin on tõenäoliselt raske vastu vaielda väitel, et neil on selleks õigustatud huvi. Ja tõenäoliselt üldjuhul ei saaks ka proportsionaalsus üle vaielda, sest kui inimene on kellelegi võlgu jäänud ja see nõu on inkassole loovutatud, siis nende võlateatiste ja meeldetuletuste saamine tõenäoliselt ei kujuta endast andmete töötlemist, mis oleks ebaproportsionaalne isiku huvide suhtes ja õiguste suhtes, eelkõige on selliseks õiguseks siis eraelu puutumatus ja kodu puutumatus, kui te saate neid vastikuid võlateatisi oma postkasti. Aga ja siia on maetud selle blogi põhiiva. Mina leian, et inkassol ei ole enam õigustatud huvi võlgniku andmete töötlemiseks, alates hetkest, mil võlgnik esitab aegumise vastu väite ja inkasso ei vaidle sellele vastu. Nagu aegumise kohta tehtud videos räägitud, siis aegumine tähendab sisuliselt seda, et kui on teatud aeg möödunud, siis ei saa võla usalda enam võlga sisse nõuda. Ta võib öelda, maksa ära, aga kui võlgnik ütleb, et ma ei maksa, nõu on aegunud, siis võla usalda ei saa midagi teha. Kui ta kohtusse läheks, siis piisaks juba sellest, et võlgnik on kohtuväliselt esitanud aegumisvastuväite, mis tõttu on seda mõistlik alati teha vähemalt e-kirja teel, mitte telefonis suuliselt. E-kirja teel kirjutada, nõu on aegunud, ma keeldun maksmast. Siis on aegumisvastuväide esitatud ja see vastuväide loeb ka hilisema kohtuvaidluse korral. Eeldusel, et see e-kiri on tõendite hulgas ka esitatud. Kui ei ole, siis peaks võlgnik ka kohtuvaidluses uuesti selle aegumisvastuväite esitama või siis esitama tõendina selle e-kirja, kus ta aegumisvastuväite esitas. Ehk oluline on siin see, et võlgnik peab ise taipama, et nõu on aegunud ja võlgnik peab ise selle fakti esile tõstma. Ta peab võlausaldal ütlema,
ma tean, et see nõu on aegunud, ma esitan aegumisvastuväite, ma ei maksa. Rohkem sellega, see on üks lause, öelda lihtsalt, nõu on aegunud. See on juba aegumisvastuväite esitamine. Kui võlausaldaja ei ole nõus sellega, kui ta arvab, et nõu ei ole aegunud, ta võib kas A-variant lihtsalt võlgnikule öelda, mina leian, et nõu ei ole aegunud, või B-variant, ta võib ka minna kohtusse nõuet maksma panna. Emba kumba, kui ta seda ei tee ja ta sisuselt aksepteerib aegumisvastuväidet, siis minu hinnangul alates sellest hetkest võlgniku edasi pommitamine kõik võimalike võlateatiste ja SMS-ide ja kõige muuga on lihtsalt lihtlabane ahistamine. Ma tuginen see juures kahele argumendile. Esiteks, inkassol võib printsiibis olla küll huvi võlgniku edasi pommitada pärast seda, kui võlgnik on lõplikult keeldunud nõude täitmisest aegumise tõttu. Inkasso võib olla huvi, kuid ma ei leia, et see oleks enam õigustatud huvi. Sest tegelikult ongi aegumine kui selline kontseptsioonina loodud juures selleks, et ka võlausaldajad mõistliku aja jooksul tegutseksid, kooskõlas heausu põhimõttega paneksid ka oma õigused maksma mingi mõistliku aja jooksul, et tekiks teatud kindlus ja stabiilsus ja ka võlgnik saaks efektiivselt tõenditele tugineda. Ehk kui on juba liiga palju aastaid möödas, muutub ka võlgniku jaoks oma vastuväidete tõendamine keerulisemaks. Aegumise kontseptsioon on loodud juurast teadlikult ja tahtlikult just selleks, et nõuded pandaks mõistliku aja jooksul maksma. Kui see on möödas ja kui võlgnik on esitanud aegumise vastuväite, siis ma leian, et inkassol ei ole enam õigustatud huvi võlgniku andmete töötlemiseks. Aga võttes omaks, et siin võib jätkuvalt väita õigustatud huvi, siis teine eeldus, proportsionaalsusnõue, langeb selgelt ära alates hetkest, mil võlgnik esitab aegumise vastuväite. Tegelikult ei saa inkasso enam nõuet maksma panna pärast seda, kui võlgnik on aegumise vastuväite esitanud. Ja kogu nende võimalik tegevus andmete töötlemisel pärast seda on lihtsalt võlgniku ahistamine ja survestamine, et panna teda täitma kohustust, mida võlgnik seaduse järgi täitma ei pea. Ta ei pea. See on mitte täielik kohustus võlaõigusseaduse mõttes. Ta võib seda täita, aga ta ei pea. Mis tõttu tema andmete töötlemine selleks, et teda survestada ja ahistada, et ta maksaks ära nõude, mis on aegunud, mille osas võlgnik teab, et see on aegunud, mille osas võlgnik on esitanud aegumise vastuväite. See ei ole enam proportsionaalne isikuandmete töötlemine. Tulles tagasi mu enda näite juurde. Nagu eelmistes vlogides rääkisin, siis tuleb välja, et 6 aastat tagasi ma parkisin kuskil ilma parkimistasu maksmata ja kuidagi jäi parkimistrahv tasumata. Sai siis mu vaene ema 6 aastat hiljem võlateatise postkasti ja kui ma selle peale esitasin nii inkassole kui krediidiregister OÜ-le nõude, et nad lõpetaksid mu ema andmete töötlemise, sest nõue on aegunud, siis Julianus inkasso ei vaielnud otse sõnu mustvalgelt vastu aegumisele, aga no samas just kui vaidlesid ka, seal oli see fantastiline lause, mida ma viimases vlogis ka tsiteerisin. Seadusest on sissenõudjal õigus võlga sisse 10 aastat ajast, mille maksma pidi. Täiega meeldib see lause. Nad just kui viitaks 10-aastasele aegumistähtajale. Aga siis kui ma Akile kaebus esitasin ja Aki menetlus algatas ja selgitusi küsis Julianus inkassolt, siis vähemalt sellest otsusest, mis Aki mulle edastas, menetluse lõpetamise kohta küll, aga siiski sealt nähtus, et inkasso ei räägi enam 10 aastast. Inkasso räägib 3 aastast ja sisuselt nüüd tuginesid sellele, et võlausalda jätkuvalt võib ju võlga sisse nõuda ka siis, kui nõu on aegunud, et ta võib seda jätkuvalt teha. Mis oli omaette huvitav, sest ega Aki sellele väitele ei vastanud. Mis Aki tegi, oli hoopis midagi veidramat. Esiteks ma arvasin algusest peale, et Aki lihtsalt ütleb, et sorry, meie ei saa tuvastada, kas siviilõiguslik nõu on aegunud või mitte. Mis oleks loogiline vastus, sest nad ei saa seda tuvastada. Aga seda Aki ei teinud. Nemad keskendusid oma otsuses ainult sellele küsimusele ja sellele osale kogu sellest olukorrast, et kus inkasso edastab andmeid maksehäire registrile ja siis nad viitasid seal chattele isikuandmete kaitse seaduses, mis räägib sellest andmete edastamise olukorrast ja rääksid ainult sellest. Ja absoluutselt ei vastanud minu kaebus osale osas, mis puudutab inkasso enda poolt võlgniku andmete edasi töötlemist. Kaua nad siis neid töödelda võivad igavesti või nõu on aegunud, kus see piir siis ette tuleb. Kaua nad võivad, kas nad võivad mulle elu lõpuni saata võlateatise, et maksa ära, äkki ma ikka maksan.
tegelikult ma hakkasin seda blogi juba juunis kokku panema ja siis, kui ma uuesti seda AKI menetluse lõpetamise teadet lugesin, ma sain neetud, et ei saa seda nii jätta, sest nad üldse ei vastanud sellel osa kaebusest, mis puudutab inkasso poolt võlgniku andmete edasist töötlemist pärast seda, kui võlgnik on olnud nõu on aegunud, ma ei pea maksma ja kaua siis inkasso ise võib edasi töölda. Nad viitasid normile, mis räägib hoopis teisest olukorrast, mis räägib makseeriregistril andmete edastamisest ja seal kuvamisest. Ja seal on teatud reeglid, millal seda ei tohi teha. Üks nendest reeglitest on see, et kui on möödunud vähemalt 5 aastat alates rikkumise lõppemisest ja Aki ütles analoogia korras siis, et aegumise puhul siis loeme 5 aastat alates aegumisest, et selle aja jooksul võib veel edastada makseeriregistrile. Okei, aga see ei puuduta inkassot ennast ja nende poolt andmete edasi töötlemist. See puudutab ainult seda edastamist makseeriregistrile. Aga noh, see selleks ma saan inimlikult aru, et Akil on siga palju tööd ja siga vähe ressursse. Ja tegelikult lõppastmes järgmine kord samas olukorras ma enam Akile kaebust esitaks, ma läheks otse siviilkohtusse ja nõuaks nõude aegumise tuvastamist ja teiseks nõue isikuandmete töötlemise lõpetamiseks väitel, et inkasso õigustatud huvi andmete töötlemiseks langes ära sellega, et esitati aegumisvastuväide. Kellel on selleks ressurssi, siis tore oleks ju õiguspraktikat ses osas kujundada, sest see küsimus puudutab väga paljusid inimesi. Nii, aga järgmises ja viimases inkassoteemalises blogis ma tahan rääkida andmekaitsest seoses inkasso poolt andmete edastamisega makse häire registritele.